Kita hidup ini pasti dua nang kita temui. Ada kalanya nyaman disebut nikmat, ada kalanya sakit disebut bala, ujian, musibah. Itu siapa haja, nang sugih kah orangnya, nang miskin kah orangnya, nang siapapun isinya keadaannya, pasti menjalani dan menemui nang dua itu. Anu, kitab ngini, maambil berkahnya aja, pegang anasan-asan inputan. Ya, itu semuaan. Ya, itu semuaan. Bagi aja, asan inputan. Harus, ya, itu. Maambil berkahnya kita, mudah-mudahan dengan berkah mamingkut kitab karangan Habib Usman Batawi, roh Habib Usman Batawi senantiasa, yaitu ada dan selalu menobroh kepada kita. Coba maambil berkah. Nah, jadi amalannya iradat ini banyak-banyak kita bersyukur apa yang sudah diberi Allah Ta'ala nikmat, dan banyak-banyak bersabar apa yang diberi Allah Ta'ala, yaitu ujian dan bala. Tapi pianlah rasanya, coba kita istilahnya renungkan. Kita renungkan, kita pikirakan, kita istilahnya dalam-dalami. Kira-kira hidup ini, Bu, banyak nyamannya kah, banyak sakitnya kah? Banyak nyamannya, Bu. Nggih, banyak nyamannya pada sakitnya. Amun garing, ini nah umur 51 tahun, banyak sehatnya pada garingnya, banyak sakitnya pada nyamannya. Nah, jadi ujar guru, aturannya banyak bersyukur pada bersabar. Banyak bersyukur pada bersabar. Kenapa? Karena banyak nyamannya pada nang istilahnya sakitnya. Dan itu sudah kehendak Allah Ta'ala. Siapa nang menghendaki kita hidup misalnya sakit? Kada. Semuaan orang kada ada nang hendaknya hidup sakit. Tapi sudah kehendak Allah Ta'ala, takhsis iradah Allah Ta'ala, nah, kita syukuri dan kita bersabar. Apalagi pula kita hidup di terusan ini, ya Allah subhanallah, ya Allah subhanallah. Nah, itu makan kada kekurangan. Tempat tinggal kita alhamdulillah nyaman. Keadaan damai. Tidak istilahnya suasana mencekam dan menakuti. Tidak ada. Hanya saja bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyukuri nikmat itu dibawa dengan beribadah. Bentuk syukur kita. Amunnya di muntung, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kalunya di muntung. Nah, bentuk syukur itu dengan dibawa beribadah, menuntut ilmu, atau istilahnya beribadatan bersamaan, itu. Mumpung kawa beribadatnya. Mumpung kawa beribadatnya. Ini cakaan pula kita nah, maamalakan ratibul haddad kah, ratibul atas kah, walaupun sebulan sekali. Nah, lebih-lebih cakanya kawa, yaitu hari-hari maamalakannya nang itu. Itu luar biasa pian berkahnya nang itu. Dan juga membaca wiridul latif jua. Nah, itu bentuk daripada bersyukur kita lawan Allah Ta'ala sebagai nikmat-nikmat nang dibari. Ada satu amalan buai wiritan, bacaan, nang apabila dibaca amalan wiritan itu, apabila dibaca amalan wiritan itu, maka seluruh istilahnya anu, kebaikan-kebaikan sampian nang sudah lalu atau nang ketinggalan itu akan ditutupi dan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacaannya boy sangat ringan, yukhrijul hayya minal maiti wa yukhrijul maita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Nah, itu isuk-isuk kamarian dibaca. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Misalnya sampian yaitu mulai lagi halus kada pernah berbuat baik sama sekali, banyak jahatnya pada nang baiknya. Nah, ketika sampian istilahnya membaca nang itu dan didawamkan, dirutinkan, maka seluruh kebaikan-kebaikan nang tertinggal berapa tahun nang kada pernah digawi, maka dibulikakan, dihitung kebaikan-kebaikan. Bahkan kejahatan-kejahatan sampian yaitu dihapus, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek banar, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya. Itu. Wa kadzalika tukhrajun. Dibaca itu, itu ada dalam dulang. Nah, jadi kebaikan kita, keburukan kita, kekurangan kita, ketaksiran kita selama istilahnya nang ditinggalkan atau ketinggalan itu dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa tahun maka dibulikakan. Nah, itu menyukuri dengan nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Tapi buailah menyukuri nikmat Allah Ta'ala ini nang paling hebat itu, nang paling ganal, yaitu dibawa dengan duduk di tempat orang-orang soleh, duduk di wadah, di kayah orang-orang soleh. Lebih-lebih orang solehnya tu wali. Wah, ini luar biasa pian. Lebih-lebih orangnya soleh, orangnya wali, ditambah pulangan yaitu zuriat Nabi, sadah para habaib keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini lebih hebat lagi. Lebih hebat lagi. Ke mana kita mencari nang ini nggih? Nang orangnya soleh, orangnya wali, dan keturunan sadah, yaitu para duriah-duriah keturunan Rasulullah. Ini hebat pian. Wuqufuka baina yadayin waliyyin lillah khairun an ta'budallah hatta irban-irban inqata'ah. Duduk ikam sekadar memacah talur atau sekadar memarah susu srit di higa orang saleh nang wali, itu lebih bagus daripada ikam beribadat mulai keluar di parut uma sampai sabuting-sabuting pacul daripada cacupuan-cacupuan sandi nang ini. Harat nang itu. Harat nang itu. Katimbang kita beribadat sampai tapacul-pacul. Duduk di kayah orang soleh, waliyin lillah, nang wali lillah, nah itu lebih bagus daripada kita beribadah mulai keluar di parut uma sampai daripada tapacul-pacul sabuting-sabuting. Nah, ini manfaatnya umur kita masih ada dan manfaat kita masih kawa. Ke mana kita mencari nang ini? Nah, termasuk ngini, buai. Kitab-kitab ini itu adalah karangan-karangan orang soleh. Kitab ini karangan-karangan daripada orang nang waliyin lillah. Kita duduk di majlis kitab itu nang dikarang oleh orang-orang waliyin lillah itu, waduh, lebih baik ngitu ketimbang kita beribadat di rumah, kejadian sujud ruku, sujud ruku, iktidal berdiri, lalu paculan tulang-tulang batis-batis nang ini. Lebih hebat nang itu, nang duduk satumat tadi. Nah, makanya nggih orang-orang soleh, salafus soleh bahari, yaitu senantiasa membawa kitab supaya ada dapat berkah asar solehnya nah itu. Nah, ini yang kedua pulangan, bilanya sudah syukur, banyaki bersabar. Nah, ngaran hidup ini kada bisa sudah. Apalagi kita hidup istilahnya bakumpul lawan manusia, orang banyak. Otomatis sudah ada nang istilahnya menyamankan, ada nang kada menyamankan. Selanjutnya, nang hadis kita baca hari ini, ilmun, artinya tahu. Maka mustahil jahil. Dalilnya, wallahu bikulli syai'in alim. Artinya, bermula Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yang amat mengetahui. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia amat takut membuat maksiat, sebab karena Tuhannya amat mengetahui akan segala halnya, artinya keadaan dan perbuatannya, gawiannya. Nah, ini kalau kita sudah meyakini dan mengiktikadkan di keyakinan kita bahwa Allah Ta'ala itu tahu, maka tahunya Allah Ta'ala nang ini tidak ada batas, tidak ada dindingnya. Kalau kita tahu sebatas mata melihat, nang di luar di ujung sana kada melihat lagi. Kalau tahunya Allah Ta'ala itu sampai-sampai samut nang hirang, nang halus, gelap di padang kadap, dan di atas batu nang hirang, Allah tahu dan mengetahui keadaan samut itu. Apalagi istilahnya keadaan kita nang ganal, nang besar, nang nampak nang ini. Nah, artinya nang ini, amun sudah mangaji ilmu sifat Allah Ta'ala ilmu, ujar guru bahari, gawian dibagusi. Jangan sampai kada supankah dilihat Allah Ta'ala. Kalakuan dibagusi, kada supankah dilihat Allah Ta'ala. Bukti orang itu istilahnya inya meyakinkan dan meyakini ilmu Allah Ta'ala yang bersifat ilmu, yaitu mengetahuani, nah, kalakuannya bagus, perbuatannya bagus, hal keadaannya bagus. Sampai-sampai, buai, nang di dalam hati pun bagus. Kadada istilahnya hiri, kadada dangki, kadada bughud, marah, lebih-lebih istilahnya yaitu hasad dan yang lain-lainnya. Karena Tuhan tahu nang di dalam hati nang itu, nang kita sembunyikan. Maka pianlah, apabilanya kadada keyakinan Allah Ta'ala melihat, pasti sudah gawian-gawian nang ini, yaitu kadada batas-batasnya dan sasuka-sasuka-sukanya. Amunnya sasuka-sasukanya nang itu nang baik haja, kada papa. Ini nang sasuka-sukanya maksiat nang itu nah. Nggih. Amun orang mangaji tasawuf, mangaji masalah tasawuf, saking istilahnya meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu melihat, mengetahuani, dan supan akan istilahnya berbuat nang kada baik, ini orang nang anu bulah, istilahnya tasawuf nang dalam akhlaknya, tasawuf nang isinya puncak akhlaknya. Ini khusus laki-laki. Kada bakupiah haja inya supan. Setengah daripada orang yang mempunyai sifat muru'ah, malu kepada Allah Ta'ala, yaitu inya menutup kepalanya. Setengah daripada orang yang mempunyai sifat muru'ah, ada sifat malunya, yaitu menutup kepalanya. Caka lalakian bakupiah, caka babinian basarudung, ujar urang Banjar bakakamban. Mohon maaf, Bu, sampian jangan tersinggung. Bukti pian kada tersinggung, datang haja lagi ke sini. Amunnya kada datang lagi, berarti tersinggung nah itu. Nah, Ke pengajian liput sarudung. Sakali bulik ke rumah ke batang, tikas batang pahalimpat pakaian. Kepala angul-angul. Kasihan pundukan melihat aja jurambainya. Nah, kada supan kah? Kada usah supan lawan Allah Ta'ala, buai. Supan lawan anak buah haja gin dahulu. Kada supan kah kawitan anak buah, kelihatan anak buah? Apalagi lawan Allah Ta'ala. Nggih. Apalagi lawan Allah Ta'ala. Setengah daripada urang nang mempunyai sifat muru'ah, mempunyai sifat malu, nah itu inya menutup kapalanya. Jangan kada basarudung, jangan kada batudung kapala. Karena Allah Ta'ala melihat lawan kita. Bagi bini-bini itu aurat, buai. Hatta rambut itu aurat bagi bini-bini. Jangan sampai itu kelihatan. Dan daripada segala halnya, mengetahui akan Allah Ta'ala daripada segala halnya. Artinya nang lebih-lebih dalam hati kita, nang ada tersirat hati, nggih, hiri, dengki, atau istilahnya hasud, bughud, dan lain-lain itu. Itu dilihat oleh Allah Ta'ala. Lebih-lebih, nah, yaitu atau disebut dengan sifat mazmumah, artinya sifat-sifat nang tercela. Cuman pianlah nang paling berat membuang penyakit kita dalam hati ini, yaitu adalah sifat bakhil. Ini berat pian. Kalau sifat marah dalam hati, sifat hasad dan hiri dan semua itu, insya Allah itu tabuang bisa dan capat itu. Nah, nang bakhil ini pian, ini, aduh, sulit kita membuangnya itu dan susah mendandaninya. Dan itu adalah salah satu nang tidak diketahui oleh manusia, tapi Allah Ta'ala melihat sifatnya itu tadi, bakhil. Macam-macam lah maksiat ini banyak. Maksiat ini banyak. Ada kalanya maksiat di awak, di anggota, ada kalanya maksiat di hati. Maksiat di hati. Maksiat di anggota ni, buai, ada tujuh. Ada tujuh anggota kita nang bisa menggawi maksiat. Dan itu bilanya digawi, maka Allah Ta'ala melihat. Nang pertama yaitu anggota kita nang bisa menggawi maksiat, yaitu adalah mata. Mata ini bisa maksiat. Melihat nang haram-haram daripada Allah, nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua yaitu nih, muntung kita, lidah kita, bibir kita, ini bisa menggawi maksiat. Atau disebut dengan di anggota kepala tu ja maksiat nang ini. Nah, nang ini. Maka maksiat di muntung ini, buai, lebih nyaman. Lebih nyaman. Dan dosanya lebih besar. Maksiat di muntung ini dosanya lebih nyaman, lebih besar dan menggawinya lebih nyaman. Misalnya menggibah orang lain, mengupat orang lain. Nah, itu nah, menyambati orang lain. Itu nyaman banar pian. Tapi dosanya subhanallah luar biasa. Rasanya ada kisah, buai. Ada kisah ini nang dosa di muntung. Dosa di muntung. Ternyata luar biasa besar anunya, akibat dampaknya nang itu. Jadi ada seseorang bini-bini mati, imbah meninggal dunia lalu dikubur, imbah dikubur lalu urang bulikan. Rupanya nang mangubur ngini dangsanaknya ada umpat mangubur. Setelah bulik dari mengubur itu, mandi, selesai mandi, bebersih, bapakaian, nah ada pakaian nang biasa inya pakai, kadada jam tangan. Kadada jam tangan. Di mana jam tangan nang ini? Imbah mandi, imbah bapakaian, imbah sudah selesai, nah, cari, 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 cari kadada, timbul ingatan, oh, kalau-kalau pina gugur waktu mengubur dangsanak tadi. Lalu didatangi ke kubur. Dan inya yakin bahwasanya itu hanya di kuburan lawan di tempat di rumah ngini. Dan inya yakin bahwasanya itu isinya ada di sini, karena umpat mengubur, lalu dibungkar kubur itu tadi mencari jam. Sekali bungkar membungkar, sampai ke kubur nang jasad ading di dangsanak dikubur tadi. Nah, ternyata kalinya jam itu ada di dekat kain kapan nang dangsanak bekubur tadi. Gugur waktu mengubur tadi. Subhanallah, kain kapan ngitu tadi buah hangit. Hangit. Dibuka orangnya hangit. Wah, bisa kada mengerti pian hangit gini lah. Kada mengerti. Orang Jawa. Gusong ya sidin. Gusong. Mudai pian pina mandam memikirakan. Kada tahu. Kada tahu dihangit. Mandam sidin, nang apa hangit nang itu. Nah, kenapa tadi? Tadi? Gusong ja. Gusong. Han, kain kapannya ni gusong. Dibukanya nang itu nah, gusong pulang, hangit bahasanya tu, hirang, hitam. Lalu inya menangis, ditukup kubur itu tadi. Setelah ditukup, bulik. Sampai pada suatu malam hari, dalam keadaan sunyi, ditakuni uma, "Ma, oh Ma, apa gawian ading nang ini, Ma? Kok sampai keadaannya di dalam kubur nang kaya ngitu? Sampai kain kapannya hirang." Maksiat napa? Bejinah kah selama hidup? Kada. Mancuntan jadi maling kah? Kada. Dan seterus-seterusnya. Nah, ujar mamanya, "Aku pernah satu malam mencari inya kadada di rumah. Kucarii inya ka wadah kawan-kawan, ka wadah keluarga, kadada inya. Imbah itu ada urang memadahkan di rumah si anu kawannya. Nah, lalu jar sidin kudatangi di rumah itu, sebelum aku mendatangi mangiau menjemput nang itu, kujinguk dahulu." Ujar urang Banjar, diimpaakan. Kalau bahasa Jawanya napa, Bu? Diintip. Nah, orang Banjar diimpaakan, diintip, dijinguk, diluang, diintip. Nangapa nang digawi inya nih saban malam nang kaluar rumah nang ini? Kebetulan pada waktu itu lambat buliknya. Nah, sakali dijinguk sidin, diintip sidin, nah, ternyata gawian dangsanak ikam ini memandir urang lain, mengupat urang lain, menggibah urang lain. Bahasa kita tuh menyanyambati urang. Nang menyanyambati itu nang ampun, amunnya mendangar nang disambat ngini sarik, atau amunnya mendangar nang dipandir nang disambat ngini urangnya sakit hati. Nah, itu haja sidin sepengetahuan aku. Kadada lain inya, siang hari di rumah, malam istilahnya ada gawian istilah sebagaimana layaknya bausaha, umpat bakabun dan bausaha. Cuman hanya itu haja inya. Bilanya malam kaluar, terkadang. Dan kaluar ngitu nang sepengetahuan aku, aku pernah manjinguk maintip, menggibah urang lain, mangupat urang lain. Nah, mungkin nang ini ujar nang dasar tadi, dosanya menggibah, mengupat orang lain tadi. Sampai-sampai kain kapannya, nah itu hangit, gosong, urangnya pun kaitu jua. Apalagi pian mamandir keburukan-keburukan orang lain, aib orang lain, dosa orang lain. Mohon maaf Bu lah, andai kata dasar bujuran jua orangnya itu bejinah, andai kata dasar bujur jua orangnya itu jadi maling, andai kata bujur jua orang itu membunuh, andai kata bujur jua orang itu mabuk dan macam-macam, istilahnya dosanya nang digawinya itu, lebih baik kita membaca subhanallah ketimbang menguya nang itu tadi. Ketimbang menguya nang itu tadi. Nah, kalau orang lain kada menguya, kada menyebut, istilahnya kada memandir dosa nang itu, kita ngini jangan menggawi dosanya. Jangan menggawi dosa. Han, apalagi misalnya memandir orang iya, menjumput hampalam orang iya jua. Ujar. Han. Sakali handak maulah cacapan, ampun halam, ai, kemana ja hampalamku di sini? Kadada, kalinya haru di pelataran pundukan. Biginya. Katahuan biginya di situ, hibak dalam gayung mandi. Hah? Itu. Nah, lawan kita memandir orang itu, nah, kadangaran Allah Ta'ala supan. Allah Ta'ala bersifat ilmu mengetahuani dan malu kita dilihat Allah Ta'ala gawiannya itu tadi. Maka pian nang ngaran gibah ngini, subhanallah, subhanallah. Ini kita Bu lah sambil anuan aja nah. Amunnya tulak Bu ai ke pengajian, amunnya tulak ke pengajian atau mendangar caramah-caramah nang itu, jangan beduduk lawan orang nang patuh. Jadi duduk itu bejejauhan aja. Uma pian nang ngaran panting, ujar urang Banjar napa, bibir ngini apa, kada bebingkai. Amun bebingkai halawit ngarannya. Nah, ini nih, ini. Nah, ada kalau di dalam Mahfuzat tadi kan nang kita belajar dalam Mahfuzat. Gara-gara mulut, gara-gara mulut badan jadi binasa. Ih, kada gampangan, gara-gara muntung nang ini kita jadi neraka. Amun kada ke pengajian tu bawa untuk haja sudah, gula batu ranai ai. Jadi dibawa makan untuk lawan bawa mangulum gula batu. Supaya napa? Supaya kada bapandir. Amunnya sambil pandir makan untuk, takaluar untuknya. Amunnya sambil bamandir makan gula batu, kok pina kasadakan. Han. Nah, nang payah nang itu Bu ai, pandirnya nang itu nah. Si anu samalam ja ikam ja, anu, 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 anu. Aduh, hai. Iih, maka nang itu 2 jam rasa 5 manit. 2 jam rasa 5 manit. Nah, nang itu nah, supan kita dilihat Allah Ta'ala, supan kita didangar Allah Ta'ala, kelakuan nang itu tadi. Terus pulangan, di mana tadi itu dosa di mun? Inya ada berapa tadi? Ada tujuh. Imbah itu dosa di tangan. Dosa di tangan. Napa? Menjumput atau istilahnya, wahini pian harat banar dosa di tangan ngini. Nah, Bu. Nang ini nih. Nih, dosa di tangan nang ini. Nah. Kadinya pang. Nah, mengetik isinya nang itu Si anu jar semalam mamandir ikam, ikam ja bunyinya nang itu nah, mamadahakan inya, anu kaya nang bibir buhaya. Nah, itu ngarannya mamit. Lalu mambalasi ya nang ini nih. Dibalasinya aja nang ini nah. Nah, mambalasi, oh, sambil pina manggarigit mambalasi. Nah, kaina ajinya amunnya aku tadapat kurungkup kana. Nah, nih, ini harat banar nih pian. Dosa di tangan nih. Ih, ini ngeri banar ngini. Heeh. Ngeri banar ngini. Dosa di tangan. Kada sedikit urang nang laki bini bakalahi. Sakali naik nang laki nah cap lima di muha. Gara-gara nang ini pang nah ma-SMS. Hati-hati ja laki ikam tu nah. Coba artinya pina lainnya di rumah wahini. Nah, sakali naik nang laki, ya Allah, nah cap lima, gurai. Kasihan, sampai pacul tali salawar di udar. Bisa, nang ini bisa. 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 Dosa di tangan. Berapa sudah? Imbah itu dosa di parut. Satu di mata, dua di mun, tiga di tang, empat di parut. Nah, macam-macam ai lah. Ujar habar pang boy lah wayah ini kada bini, kada laki-laki, bini-bini iya jua. Bini-bini iya jua. Ahum bujur kadanya boy lah. Mohon maaf pula, bujur kadanya bini-bini iya jua. Nah. Takijim tabencalak mbah nginum. Bini-bini ada jua. Tahu bujur kadanya buai. Ujar buai, bubuhannya madahkan jamu ja, jamu bujur kah, Bu? Heh? Jangan. Jangan, buai. Jangan. Itu. Apabila sudah, buai, terlibat khamar. Terlibat khamar. Parut ngini nah, ada meminum khamar. Itu ada tiga nang babahaya, nah, ada tiga penyakit. Ada tiga penyakit. Satu, akibatnya nang itu akal sudah kada waras lagi. Akal kada waras lagi, buai. Apabila isinya parut kita ngini manggawi maksiat, nang isinya nang itu, nang khamar, nang haram nang itu, nomor satu panyakitnya, buai, nang ini nah kada waras lagi, kada waras lagi. Utak kada waras lagi. Kada kawa lagi isinya nang disuruh bedagang, kada kawa lagi. Disuruh ini dan itu kada kawa lagi, kada waras lagi. Yang kedua, buai, nang kedua, sudah isinya utak ini kada waras lagi, awak ini kada sehat lagi, buai. Kada sehat lagi awak nang ini. Tang bapanyakitan, bapanyakitan, bapanyakitan. Nang terakhir, Bu, ini lebih dahsyat lagi. Sudah istilahnya nang ini, nah, akal nang ini kada waras lagi, kada baik lagi. Awak nang ini sudah kada tapi sehat lagi, kada tapi normal lagi. Nang terakhir, buai, itu kada baharta lagi. Kada baharta lagi. Lihat haja pian, apabila orang sudah isinya masuk ke dalam dunia khamar, masuk ke dalam dunia mabuk-mabukan, itu, buai, jangan berharap hidup nang ini isinya makmur, sejahtera, sugih, jangan lagi. 10 kali sugih pian bangkrut, apalagi urangnya sakit tadahulu. Nang ini dosa nang di muntung, nang dosa nang di parut. Nang kaanam, dosa di batis. Dosa di batis. Dosa di batis. Dosa di batis ini banyak banar jua. Tulak manuntun karaoke. Menonton. Ulun kada wani menyambat, kok pina sariki urang. Nah, menonton artis nang itu nah. Maka ya Allah, subhanallah, pian wayah ini di akhir zaman nang ini, subhanallah, subhanallah, nggih dimapa lah nang ini. Ulun memadahkan ini, pian tahu lah resikonya, resikonya ulun memadahkan nang ini nah, itu pian sakada-kadanya dibenci, sakada-kadanya dibenci. Amunnya kada bisa nah, buakan orang parang. Sakada-kadanya nah dibuakan orang parang. Ini gara-gara dusa batis ini. Mohon maaf pula, ini mohon maaf banar buah. Nang sudah tuha ya tuh menonton karaoke jua, kalau bilang sadang banar. Rupanya manyasal di tahun nang 70 kah atau nang 60 kah bahari itu kadada urkis. Jadi nang sudah tuha nang ini menonton urkis jua. Nah, mendangar artisnya mulai Banjarbaru. Artisnya mulai istilahnya Sungkai. Artisnya mulai nah, nang tuha tulak no. Sudah tuha. Caka kada usah pang. Kada usah. Nang tuha-tuha nang itu. Ini nah dusa napa ngarannya? Dusa di batis. Bila melihat dusa di mana? Dusa di ma? Hah? Bila umpat menyawir nah. Dusa di tangan. Gitu. Oh, di talinga ini sudahnya. Mendangar. Mendangar. Kalau kada salah ujar Nabi, la'anallahun nadhira wal manzura. La'anallahun nadhira wal manzura. Allah mengutuk lawan orang nang maitihi lawan nang diitihi. Allah mengutuk lawan orang nang maitihi lawan nang diitihi. Siapa? Orang nang maitihi artis. Orang nang maitihi artis. Dan artisnya sudah jelas, la yadkhulul jannata may yataghanna, kada masuk surga orang nang jadi artis. Nah, dia mendangar pian ulun habis am. Ih. La yadkhulul jannata may yataghanna, kada masuk surga orang nang banyanyi-nyanyi jadi artis. La'anallahu nadhira wal manzura, Allah mengutuk lawan nang melihat lawan nang dilihati. Nah, itu. Nah, ini dusa batis. Cakaannya kalau dibawa menuntut ilmu atau dibawa beribadah menuju istilahnya ke masjid, ke langgar, atau istilahnya ke tempat-tempat nang baik, termasuk istilahnya dibawa bersilaturahmi ke keluarga atau istilahnya ke orang-orang soleh, dibawa berjalan. Ini nah parak sudah bepangantinan. Orang handak menyuruh guru nang itu disesuaiakan. Ini menyuruh guru, artisnya di hadapan dia handak di muka guru. Cucuk jua guru nang ini, ujar guru kada diitihi mubazir. Heh. Kada nang bungul banar jua artisnya, susu sabalah pulang kelihatan pakaian, ya Allah. Bilang kada kawa babincarak lagi guru sidin. Handak babincarak guru sidin, tapi ini begayaan lah, begayaan. Mudahan pian jangan maanggap nah, handak diitihi guru tapi sidin manungkap. Jangan. Satu mubazir, nang tuan rumah mubazir, caka disumbangakan ka masigit duitnya. Caka disumbangakan ke langgar masih kan duitnya. Caka disumbangakan ke anak yatim duitnya. Pada memberi buhan nang artis nang itu, biar ulun disadiki kada apa-apa. Caka memberi langgar masigit, berapa siwanya nang itu kada tahu pang, kada biasa. Nah, nang itu nah. Sabukuan dosanya nang itu. Satu dosa di mata, dua dosa di taling, dua dosa di mun, nah, tiga dosa di tah, ampat dosa di ba, uman itu. Nang keenam terakhir adalah dosa di kemaluan. Dosa di kemalu, berzina. Nah, nang inilah bukan hanya berzina, dosa di kamaluan ini bisa kada berzina, tapi lebih daripada berzina dosanya. Dosa napa? Dosa lesbian. Atau dosa homo, jar urang wahini. Napa ya? Ah, kada ingat lagi nah dalam kitab tu nah. Ai. Hah. Itu. Nah, nah itu nah. Ini bagi orang-orang nang, apalagi wahini, subhanallah. Untung kada dianu pian undang-undangnya. Bini-bini sama bini-bini boleh kawin. Laki-laki sama laki-laki boleh kawin. Nggih. Ini undang-undangnya. Untung kam cakanya kadada Habib Rizieq nang mamamai behimat, jadi banar. Handak diulah nang kaya ngitu Indonesia. Napa ujar urang bahasa tu? LGBT. Nah, tadilah ulun mohon maaf barataan nah. Pian jangan tersinggung. Nggih, itu tadi jangan sarik. Nggih, jangan sarik. Ulun menyampaikan nang seadanya aja. Nang seadanya aja. Nang itu semuaan itu menjadi dosa, supan kita lawan Allah Ta'ala. Kampung kita dilihat Allah Ta'ala supan nang kaya itu isinya. Isinya padang urang nang bamaksiatan, baurkisan, banyanyanyian, apalagi di dalam baurkisan itu di situ ada urang nang mabuk-mabuk. Wayahini kan jadi banar ngitu sudah. Tahu bujur kadanya? Bujur kah, Bu? Amunnya kada ditukarakan, Bu, nang gasan mamabukakan tu kada digani riwang, bujur kah? Ha, Bu? Bu, amunnya kada ditukarakan nang gasan mamabuk-mabukakan itu kada digani pian, bujur kah? Amunnya pian pulang, amunnya pian bapangantinan kada digani manukarakan itu, pian cateringan aja lawan ulun. Nukar nang sudah jadi ja. Jadi pian kada usah nang mangiau-ngiau urang nang sakampungan nang Bandung itu. Ini ada aja nah. Handak nasi kuning kah, sate kah, handak lontong kah. Inggih. Sampai ulun, Bu lah, ni ulun kada begayanya, ulun ada berpikir satu malam di sini nah. Berpikir satu malam di sini. Nang kisah nang itu tadi. Handak baulah anu, Bu ai. Apa ngarannya? Gedung. Gedung nang ganal. Jadi di situ pian bapangantinan, tinggal awak haja nang datang. Kada perlu istilahnya minta bantuan urang lain. Napang bantuan, minta bantuan kaya itu tadi. Amunnya kada manukarakan nang gasan nang mauk nang itu, kada mengganii. Baik nang itu tadi aja judulnya. Ibarat anu kaya urang di kuta, kawin napa menyewa anu, pengantinan menyewa napa, menyewa gedung. Kena ulun maulahakan sini nah. Kena maulahakan sini. Langsung lawan dekorasinya, Bu ai. Atau pian handak membuat dekor seorang, bisa. Piringnya tuh ulun ada bisi 1000 buah piring bisi. Cangkirnya aja lengkap. Urang bapangantinan aja minjam ada ulun tarus nih. Nang pertama kena wadah PI tanggal 15. Imbah itu tanggal berapa kah wadah Wagimin nang bajualan di Rai 28 nang itu. Nah, itu minjam pakakas wadah ulun itu. Jadi supaya jangan ada nang aduh, jar ulun bilang sadang. Selama buah istilahnya ada khamar nang itu di dalam hidup kita, jangan berharap buah hidup kita makmur, jangan berharap kita hidup jadi orang nang sukses, jangan berharap kita menjadi hidup orang nang kaya, jangan berharap. Karena orang nang istilahnya terlibat di dalam khamar nang ini, satu, akalnya sudah kada waras lagi, nang kedua, awaknya sudah kada tapi sehat lagi, nang ketiga, hartanya sudah kada baharta lagi. Gitu. Nah, dihindari nah itu. Nang terakhir, habis sudah leh. Satu, dosa di mata, dua, dosa di muntung, tiga, dosa di telinga, empat, dosa di tangan, lima, dosa di paha, enam, dosa di paha, tujuh, di dosa kemaluan. Nah, nang ini, ini nang menyebabkan dosa. Dan itu semuanya dilihat Allah Ta'ala. Semuanya itu dilihat Allah Ta'ala. Nah, dosa nang di dalam hati seperti hiri, dengki, terus napa lagi, penyarikan, ghadab, dan hasad, dan seterus-seterusnya itu. Itu buah supan. Kita ada dilihat Allah Ta'ala di dalam hati nang kaya itu. Kada supan kita amunnya ada nang kaya itu. Supan. Nah, dimapa supaya istilahnya kita menghindari dosa nang tujuh ngitu tadi? Dimapa kita menghindari dosa-dosa itu tadi? Nah, tidak lain tidak bukan, buai, yaitu jangan tapi banyak bergaul lawan makhluk. Jangan tapi banyak, bukan kada bergaulan makhluk. Jangan tapi banyak bergaul lawan makhluk. Bisa bergaulan makhluk, buai, nang penting-pentingnya haja atau merupakan hajat. Apalagi, buai lah, nang pian-pian sebarataan ini sudah umurnya labih daripada 60. Jangan tapi bergaulan makhluk lagi. Akibat kita begaulan makhluk, buai, nang ini nah kada bisa menahan bapandir, mata, dan seterus-seterusnya. Jangan tapi banyak begaulan makhluk. Insya Allah nang itu selamat kita daripada anggota nang tujuh nang ini. Kalau memang istilahnya hendak bergaulan makhluk jua, mau kada mau, nah, yaitu nang sesuatu nang ada manfaat dunianya, sesuatu ada nang manfaat akhiratnya. Itu. Nah, situ ja dulu lah. Selanjutnya nang akan datang hayat, sifat hayat nomor 10. Sifat hayat nomor 10, kana. Jadi ilmu artinya tahu, mustahil jahil, dalilnya wallahu bikulli syai'in alim, artinya bermula Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yang amat mengetahui, maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia amat takut membuat maksiat. Sebab karena Tuhannya amat mengetahui akan segala halnya dan perbuatannya adanya. Nah, itu nggih, itu aja. Amalannya, buai, yaitu kita nang ini membagusi anggota luar kita, membagusi anggota dalam kita. Membagusi anggota luar kita dengan memakai nang dihalalkan oleh Allah Ta'ala dan melakukan, menggawi nang dihalalkan Allah Ta'ala. Membagusi nang di dalam, yaitu jangan ada sifat-sifat nang dicela atau perasaan-perasaan hati nang dicela oleh Allah Ta'ala. Nah, ini pula sebelum istilahnya ditutup, ulun informasikan lawan sampian bahwasanya di Masjid Baitur Rahim hari Minggu ini ada peringatan Maulid. Nang maisinya kana insya Allah Habib Muhammad bin Umar Al-Hayyid dari Banjar. Habib Muhammad bin Umar Al-Hayyid dari Banjar. Waktunya buai pagi, baisukan. Dan mudah-mudahan Kita dengan berkat kehadiran cucu-cucu Rasulullah, dengan berkat kehadiran misalnya zuriat-zuriat ke Rasulullah, kampung kita boleh menjadi berkah. Dan mudah-mudahan dengan berkat kehadiran-kehadiran zuriat keturunan Rasulullah, Rasulullah senang lawan kita. Apabila Rasulullah senang lawan kita, insya Allah kita mulai di dunia sampai di akhirat kena dapat syafaat daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu nggih. Bula hari Minggu nang akan datang ini, yaitu di masjid kita mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah akan dihadiri oleh Habib Muhammad bin Umar Al-Hayyid dari Banjar. Nah, itu bagi ketua-ketua yasinan, tolong itu nggih dihabarakan, diinformasiakan dan diundang itu. Yang kedua, buai, nah ini secara istilahnya di pengajian yang ini, bahwasanya insya Allah karena hari Minggu kita isinya peringatan Maulid, hari Seninnya, buai, warung amal di pondok pesantren kita. Hari Seninnya warung amal di pondok pesantren kita, di halaman sekolahan Pondok Pesantren Mambawa Salam. Mudah-mudahan bula warung amal nang ini ulihannya banyak. Mudah-mudahan nang itu nah kawa mahatapi lawan mangaramik, buai, supaya nyaman kakanakan-kakanakan menuntut ilmu, dan mudah-mudahan seluruh kakanakan nang menuntut ilmu di sini inya menjadi manfaat untuk agama kita. Dan mudah-mudahan inya menjadi orang alim, dan mudah-mudahan inya beisi yaitu regenerasi nang banyak untuk menyebarkan agama Allah Ta'ala nang ini. Ingat, Bu, apabila kadada, buai, pondok pesantren, apabila kadada sekolahan-sekolahan agama, jangan berharap langgar itu rami. Apabila kadada sekolahan-sekolahan, apabila kadada pondok-pondok pesantren, jangan berharap, buai, masjid itu rami. Apabila kadada, buai, pondok pesantren, apabila kadada sekolahan-sekolahan agama, jangan berharap majlis-majlis pengajian-pengajian itu akan rami. Jangan berharap. Syiar agama itu akan makmur dan hidup ketika orang-orangnya itu berilmu. Ketika orang-orangnya itu berilmu. Ini mohon maaf sedikit pula, coba tiap di wadah kita ini nah. Bilanya ada pengajian, Habib kah kada Habib kah? Mana orangnya? Coba amunnya isinya kaya di Kapuas, jangankan nang sebulan sekali, hari-hari di Kapuas tuh pengajian sekali di Banjar tuh jamaahnya nih, buai, kada ada nang kosong, hibak. Kenapa? Karena sekolah pondok-pondok pesantren banyak, sekolah-sekolah agama banyak, majlis itu, buai, kada ada nang anunya isinya. Kenapa? Karena istilahnya orang-orangnya yaitu menuntut ilmu. Apalagi kaya di Martapura pian. Apabila ada majlis di Martapura nah itu, manusianya itu lautan manusia, lautan manusia. Kenapa? Karena di situ padang orang menuntut ilmu. Nah, demikian kaya kita di sini. Kalau handak istilahnya menjadikan, nah, istilahnya nang majlis, menjadikan masjid, musala, langgar, surau rami, makmur, dan isinya hidup syiar itu tidak ada lain. Itu adalah memperbanyak, dan itu adalah sekolah pendidikan ilmu-ilmu agama. Tidak. Nang ka majlis pengajian tu nah, itu baik ulun lihat usianya nang itu, usianya nang 30 ke atas, 50 ke atas, nang usia nang istilahnya 17 sampai 20 jarang. Kenapa? Karena inya ilmunya kadada. Ilmunya kadada. Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkat istilahnya kakanakan-kakanakan sekolah menuntut ilmu nang di pondok-pondok ini, syiar agama kita pula, ingat bahwa syiar agama kita yaitu hidup di bumi persada kita ini dan hingga kita menjadi makmur dan dapat berkah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulama anna. Allahumma zidna ilma la tanqusna, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Ya Maulana ya Mujib, ya hadiran la ya ghib, tawassalna ilaika bil habib, tawassalna ilaika bil habib, tawassalna ilaika bil habib. Taqdi hajatina wal muslimin wal muslimin qarib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Barilaan bulah, minta irida, minta ampun barataan buah. Barang aja berapa kah? Nggih. Anu, pian badudi dah lah. Nggih. Anu, Kak. Badudi dulu kah? Badudi dulu. Nanti hari Jumat ini wadahnya Pak Supri. Jumat ini nggih? Nggih, nggih, Jumat ini wadah Pak Supri kan lah. Anu, yang gerai pian? Nggih, gerai ulun di ujung. Nggih, nggih. Ujung.